na imbaga pangalaw ma'am, sakbay nga ko ma'am dagitoy naantisipara ko nga dumteng ti narigat ako panagkikinawatan ket ti at kas bilang daytoy bangkbong nga tallo nga ah, traktor, harvester ken ti asosasyon. Anytime alaman nga gundaway kayat kumot nga mailawlawag ti side ko tapnon ti kasi yearly kami nga agit-ited iti financial statement. Haang kami met makaala iti good standing no haami nga iti dagiti ket isu nga yan tangay di matagtayo ti sapay ta maawatan yo ti kariknak met ti nagrigat ta utoben ti kastoy nga tay kunakon haan ka makapudpudno ken narigat ti kastoy nga gundaway nga isu ti pakaiko ti nagang ko. Yung dito equipment sir, kasano nga min iti pa nakaipabulod na no adda ko madigiti request sa sir. Adu ti nag training iti driver ken yung DJ driver ko ken dagiti sumursurot nakasapul dan iti trabaho da ket itatan siya bali 2 years nga siya ti may operate ket no sino ti mayat nga mangigem kunak awam met ti kwada isu nga no assembly dumatagak adut mangkon ngem dumatagak lat apay kumanap kabuton ko kunak kayat ko nga malawlawagan tapnon awan ti ken dagiti machineries anytime mausarda no kayat dati awan ti karbenga nga mangipawil. Okay. Kasano no ka sir, may schedule da kasi syempre adalati bulan nga talaga nga panagraran na sir. Baka met DJ pa baka amuda ket haan nyo kayat nga ipabulod ng tagayam adamo timununan nga nag-request kasi. Ma'am kasi ma'am di dapat nate na ornos kasi no gagadan masapol first come first serve. Wala. Ken DJ kasta sir, kasano DJ bayad na no ka kasano DJ upa na ana ititulagan nyo? Nalaklakangem dagitay private. Okay. Kasla ko mano 70 ti datang pagid din ti rate ti traktor 70 ita. Ngem siya 50 lata. Tas no sino ti ngem awan ti isu nga baka di ti gapuna nga te isu ti bagada nga bukbukudak kaya ko narigat asyak ti aming kasi mabanugak mo may sakit at nga operate 50 ti per square meter ay DJ iti basaran nyo sir basta miyembro yung mapay sir adda digiti haan nga miyembro nga o may makibulbulod wano awam mat kasi ma'am digiti lang amin ti kami tapno kasi dagiti machineries doy tay makatulong hang natin mangiruruman iti at taltalong. So di ko kami nga anytime mo may da sublatan. Kasi adapay digiti pwede na ibunong water pump. Mangted da para saan kasi titulag mi di 100 ti kada usarenda no pasano ti kwadan kasi ti water pump nga naibumbunong. Okay sir. So sir digiti kastayo digiti financial records yo. Iti kada tawon mamin ano kay ngayon nga ag-meeting tapno no maipakaammo kada kwada wenno kasano iti informar da ngamin sir digitoy. Sinaglabas mo mapasaray mamindua ti nawengem kadagiti medyo nabayag kadayto yun ta kunak isu ta kuko agdadi assembly ngamin no ag-assembly kami kasi ag question kada kwasong batak met siguro alag time na nga tan nga kunak tanarigat isak dayto hapo kabukbukudan kunak. When sir
Ngem kas presidente sir iti dati gong luyo awan dati panang ummong mo kadakwada kumada kay nga agkakadwa kas Medyo kung aminon ma'am dati ko nakngarodon nga adula ko namang mangagkumeten iso nga nagpabengeg meten iso talaga nga kahit kumeten nga tay paendak no kasi umaydak apa-apaan nga dati na naglabas lang ma'am tay ano iti Martes Mm. nagibunong kami iti dagiti pulyar dati Mm. fertilizer liquid fertilizer ket may damo tayo problema nga kwa Mm. kasi ada kadwak lang dadya technician mga agibunong no anati kuami kwak lata ayabak ni technician Mm. ken panagalaan mo ti bin-i alaem mi saka mi distribute dito yan no kuta kasi tinapalapas kami ket adu dagiti kunak malaen hanga deti ko ti kuada ti kayat dalatan no anak kayatdan isulatan damot awaten no nasayaat nga ta dagiti kuada wenno ka. So anat ammom sir nga rason ta apay nga padanon dapay dati iti biyan iti Boboradyo Apo Jonathan Agnira sir. Ay apo ket ma'am ti panagkuak dayto ma'am kunak karo dumteng nga haan nga daytoy ti agnanayon nga trabaho kuna at taltalo na ken kunako no anati kuada ket sidad tagak nga kuamot iti sitwasyon ti asosasyon.